Ha, ég búin að leika, ég leiki hjá Steinda á svona og síðan ég bara ykkur svona hinn á þessu. Morso, en sumi kalla það pizzabæ. Það sem mánu dagur er millertæ. Það sem við gerum það sem við viljum væri. Það sem menn til að þóttir séu vinnufæri. Hvað ár gafstu fyrstu blöðuna í nót? Ég gaf út fyrstu blöðuna mína árið 2002. Hvenær eru þið fættir? 2004. 2004. Tveimur árum áður en að þið fættu þá gaf ég út fyrstu blöðuna sem hét Tónlist til að slást við og var með hljómsveitinni minni sem ég var í þá sem hét Bæjarins bestu og það var þannig að við vorum beðnir að vera á safnplötu og vera með eitt lag og mæti upptöku vera og taka það lag upp og við fórum og tókum það lag upp og en við vildum ekki vera safnplötuna en við ákveðum að taka bara upp svona grínlag sem átti að heita Í klúbnum og hérna ætlum bara svona að gefa svolítið frat í þessa safnplötu og við mættum og tókum hann upp en lagið heppnaðist ótrúlega vel og það voru svona klári gæjar að taka þetta upp og þegar við sáum svona þeir gátu tekið svona það sem við höfum gert og svona gert eitthvað fyrir að lyfti svolítið upp og svo kom gaurinn sem var baka safnplötun og segir hérna, herru, þið er bara að gera plötu og stefna á að gefa út fyrir jólin og við sömdum og tókum upp þessa plötu á tveim vikum og hérna, og svo kom hún út að nút rétt fyrir jól og ég held að hún sé ófáanlega í dag, ég heyrði að það væru 1000 eintök liggjandi inn á lager á SS pilsum. Þeir kipti upp smá ég man að það fylg, að var þetta að kaupa diskin á bæðins mesturum bland því að vilja það fór eiginlega svolítið illa og hérna en ég meina ég á ekki einu svona eintak af þessari blötu sko. Samt var þetta alveg 16 laga plata og svona en hún er svo sem öll á YouTube held ég Hvað er uppáhalds morgungöfni mitt? Uppáhalds morgungöfni mitt? Það er kókupöfs En heima á mér, þegar ég var lítill, þá var bara keypt Coco Puffs þegar mátti ammali og jólun. Þannig að, og ég er alveg með þá sömu reglu núna þegar ég á börn sjálfur og ég kaupi aldrei Coco Puffs nema á jólunum eða þegar það er eitthvað mikið að gerast. En svona það morgungott sem ég borða alla jafnan er bara venjulegt gult seriós. Það er ekkit gott, við vitum það alveg, það er bara, það er svo að borða hafragraut sko með tusku og ná sko. Er gaman að eiga heimsfræðin á það? Já, hann er náttúrulega sko, ég veit ekki alveg hvort það sé það hann sé hafa verið heimsfrægur sem er svona skemmtilegt sko, en hérna en það er alltaf gaman að eiga afa sem er svona, nýtur svona mikilla virðingar og hérna og það hefur oft verið mér svona innblástur að hérna að geta sagst vera í beinni línu frá honum og svona hugsa uppeldi mitt svona svolítið út frá því en það hefur líka svo sem verið hérna svolítið trikk sko meira þegar ég fekk lága einhvern á íslensku prófi þegar ég var í grunnskóla þá fannst mér kennararnir horfa mig með augnaráði og segja hvað heldur hann aðeins myndi segja núna og hérna og svona seinna er að maður var fullorðin þá og sérstaklega ég var í rappinu þá var það, þá fannst sumu fólki mjög merkilegt að Barnabarn Halldór Laxness væri að rappa en öðru fólki fannst það kannski svona fyrir neðan vera ekki mér sambúið hvað heldur hann afiðin væri nú ánægði með þetta en hún amma mín, hún Auður Laxness hún var alltaf, studdi mig mjög mikið og var mjög ánægð með það ég væri að rappa og þegar ég fór út í svona leikhús og uppistand og svona þá var hún líka ofsalega ánægð með það og fannst það vera svona bein afleiðing að því hvernig ég þeir láti sem barn en svo núna þá var ég í gáð ljóðabóki fyrra og hún kom út í Þýskalandi núna í haust og ég er að fara út að lesa úr henni og þá stendur ég öllum fréttatilkynningum sem að ég sé Halldór Laxness yngri og ég er svo óbúslega stressaðar að það mæti hann einhverju gamli skarfar og kellingar hérna á upplesturinn að búa stuði að heyra sko eitthvað skona nútíma útgáfa sjálfstæði fólki en þegar ég er bara að fara öskra það sko. Svona nánast. Til hvaða landa hefur þú farið til? Ég var í Kína daginn. Ég fór til Hong Kong með konunni minni í brúðkaup og við fórum þaðan líka til Macau sem er svona
sérstakur staður í Kína og svo hef ég komið til Rússlands til Moskvu ég svona byrja austast og vinna mig nær Rússlands og Moskvu, það var opaslega gaman þá fór ég mitt á ráðstefnu Halldór Laxness, fór sem fulltrúi fjölskyldunnar að ræða við hérna einhverja það var opaslega hallarlegt en það var gaman okkur kvikmyndahátíð og svo hef ég farið til Búlgaríu og ég verið mikið í Þýskalandi eða komið út allt Þýskaland og ég bjó í Þýskalandi smá tíma og Austurríki og Sviss ég hef aldrei komið til Ítalíu ég hef aldrei komið til Spánar samt lærði ég spænsku í menntaskóla, ekki þýsku og ég hef komið til Englands alveg opaslega oft og ég farið til Írlands og ég hef komið til Svíþjóðar og ég hef komið til Noregs og ég hef komið til Danmörkur og ég hef komið til Frakklands og já, ég var bara síðast í Danmörku í sumar og fór ég sumarfilm í fjölskyldunum og svo var ég líka í London í sumar svo hef ég verið í Bandaríkjunum ég komið til New York og ég komið til Washington og Baltimore og Chicago og Detroit og Los Angeles og San Francisco og svo hef ég verið í Kanada í Toronto þannig að ég hef svona kannski, ég komið víða við Ég bjó einu sinni í Danmörku. Það er gaman að búa í Danmörku. Já. Varstu í Kaupmannahöfn? Nei. Hróaskeldur. Hróaskeldur rétt fyrir utan bara, já. Það opaslega gaman. Og hann franskur. Franskur belgi? Belgi, Portugali. Já. Út að allur pakkin bara. Einmitt. Og hefur farið til Indlands? Aldrei komið til Indlands. En mér langar voða mikið að fara. Og hérna, mér finnst svona indösk menning og svolega merkileg og heillandi og mér finnst indösku matur alveg opaslega góður og svona ég las sérstaklega fyrir Þýskaland það er svo mikið að góðum indöskum veitingastöðum í Þýskalandi sem eru ódýri sko. Þeir eru svo dýrt á Íslandi en þá getur maður að fengja svo góðan indösku mat svo opaslega ódýrt þannig að það er á stefnuskráni en það sem ég langa mest að fara með okkur til Afríku Já. Og það á 5 ára planinni hjá mér og konunni minni er að fara þegar börnin okkar eru aðeins eldri með þau öll í reisu Afríku af því hún komin til Afríku og hún segir og í trúnsvel hún segir að sé kraftur í loftinu þar og maður finnir það maður lendi og ferðist að þú sett komin að sko eins og heimurinn hafi byrjað í Afríku eins og þar sé kjarni alheimsins og hún segir bara það svona kraftur í náttúrun og kraftur í fólkinu einhvern veginn og mér langar opaslega að upplifa þetta Ég fór inn til Lindans það? 2 árum Var ekki gaman? Hvað stu fengið nannbröð og poppadóm og svona Nei, ok Hvernig að vera fræg? Það bara svolítið fínt bara en að vera frægur á Íslandi þýðir kannski opaslega lítið það þýðir kannski það að maður kemst fram fyrir röð á skemmtistæði ef maður er farin að stunda þá og það þótti mér opaslega merkilegt einu sinni að geta farið fram fyrir röðun á skemmtistæði og þá leið mér þess að vera opaslega merkilegur en núna þegar ég kannski svolítið hættur að stunda skemmtistæði þá þykir mér það bara ekkert merkilegt og mér þykir einmitt fólk sem fer fram fyrir röð á skemmtistæðum vera kannski svona hálf ómerkilegt fólk eða svona það fólk sem allavega ætlast til þess að það ég fara fremst mér finnst að skrítið en svona það helsta sem frægir lenda í á Íslandi er það að þegar maður er að labba nýr í bæ og nú labba ég oft nýr í bæ því ég heima nýr í bæ þá eru stundum svona vinnuhópar með ratleiki þá sér maður kannski fólk sem er að vinna og þau eru allir búningum og þau eru allir að drekka bjór hábyrðsanda og þau vilja að því þau eiga kannski að veist, taka mynda sér með styttu taka mynda sér með frægum fóðastig. Þannig að þá yfirleitt kemur þetta fólk hlaupandi að mér með símann sinna lofti og segir megum við taka mynd af okkur með þér og þetta er ekkit svo gaman sko að gera því að oft er maður bara sjálfur kannski með börnin sín og maður á leiðin í bónus að kaupa fisk í matinn og þarf að taka svona mynd en þetta er svona það helsta sem maður þarf að gera ef maður er frægur á Íslandi það er að taka mynda sem er fólki í ratleik Í hvað myndum við að þóttum við þú leiki? Ég hef komið víða við sko að því mamma mín er sko kvikmyndaleikstjóri
og hérna og hún hefur gert myndir sem ég hef líka fengið að leiki en ég byrjaði ungur að leika og ég leik í kvikmynd sem myndi Kallakórinn Hekla og ég leik einu sinni heimildamynd um afa minn, ég leik hann þegar hann var lítill og svo leik ég í mynd sér Ingaló sem var kvikmynd sem fjallaði um hérna stúlku og hún gerði svona mikið í kringum sjávarútveginn á Íslandi og hérna ég leik smá í henni og svo hef ég leik í áramótasköpum ég leik í áramótasköpum 1993 og smá 1994 þá gerði mamma mín áramótasköpin svo leik í þætti sem hérna þeir í tvíhöða, Jón Gnarr og Sigurjón Kjartansson voru með sem ég hefði hefðun aðferðli og framkoma og ég gaman þætti hjá sjórfinu sétt Örninni sestur Svo leik ég í myndinni Veðramót, leik ég bregðu mig fyrir sem björgunarsetamaður og ég leik mann sem fær sér tattú í hverjum þinn Stella í framboði. En þetta er allt svolítið sem, þetta er allt svolítið þegar ég var hérna svona mjög ungur sko. Svo setna fór ég að læra að vera leikari, að læra í leiklistaskólanum allavega og síðan þá hef ég leik í öllum seríunum af Steindanum. Og ég leik í seríunni sem heit Mið Ísland og ég leik í hérna kvikmynd sem heit Fúsi sem var sýnd í bíó fyrir svona tveimur árum. Minnur okkar leik í henni held ég. Já það. Kolbeinn er mér, hann leik í henni og ég leik hérna einhvern drullusokk í henni og svo leik ég í Borgarstjóranum sem í sjónvarpinu núna. Og svo það alveg eflaust eitthvað meira, svo hef ég sett upp leikrit líka sem ég leik í á Akureyri og hérna í Hörpunni og svona, en hérna, en svona mér langar kannski til að leika meira en ég hef gert. Þú veist, ég stendur nokkar líka. Já, öllum stendað seríunum var ég að því við erum mikli vinnir, ég hef stendi og Bent sem er leiksturinn. Og við byggum einmitt saman ég og Bent þegar þeir gerðu fyrstu stendan, hannig ég fekk að vera svona fluga á vegg þegar þeir eru að framlega þetta alltaf. Ég fæddist á Landspítalanum eða Borgarspítalanum allan, ég fæddist í Reykjavík en ég alinn upp í Mosfellsdal sem svona rétt fyrir utan Mosfellsbæ Hvenær fæddist þið? Ég fæddist 16. maí árið 1985 31 Þú lítur ekki út fyrir að vera 31 Lítur út fyrir að vera eldri eða? Nei, yngri Yngri, ok, það er gaman Hefurðu farið á fótboltaleik? Og ef þú hefur, þá hvaða leik? Ég hef aldrei farið á fótboltaleik erlendis okay. Ég hérna bara var ekki mikil svona íþróttamenning heima á mér og í Mosfellsbæ eru þeir opaslega vondir í fótbolta Þeir eru góðir í handbolta Og ég farið á ýmsa handbóltaleiki en ég veist að ég hef ekki eins og farið á leik með íslenska landsliðinu. En þó fylgist ég með sérstaklega HM, EM og íslenska landsliðinu alltaf. En ég hef svona áhuga kannski á öðrum íþróttum heldur en hérna heldur en fótbolta. Í hvaða skólum varst því? Ég var upphaflega á hérna Ef við byrjum bara alveg fyrst, þá var ég í litlum leikskóla sem var rekin af foreldrum í Mosfellsdalnum sem voru hérna, sem hét Reykjadalur og er heimili fyrir hérna og börn með sérstaka þarfi núna og svo var ég í leikskóla sem heitir hérna Hlaðhamrar og svo fór ég í Varmárskóla sem barnaskólin í hérna Mosfellsbæ og svo var ég í Gagnfræðiskólanum í Mosfellsbæ sem var þegar ég var frá því ég var 12 ára ungli var 16 ára svo fór ég í MH menntaskólan í Hamrahlíð og svo fór ég í smá stund í Háskóla Íslands en ég hætti eða fjell eða eitthvað ég bara allan hætti að mæta og hafði ekki áhuga þessu og svo fór ég hérna í Listaháskólan og kláraði hann En Já, ok Hefur þú séð fíl? Já Er það tala fuglin eða fíl? Bara... Fíl. Ég hef sér fíl bara í dýragörðum, sko. En hérna, en bara núna síðast í sumar og fór ég svona í safaradýragarði í hérna Danmörku og hitti fílin, einmitt.
Böndunum mín fannst það mjög merkilegt. Þeir fengið að fara á baka? Nei, ég hef ekki gert það, en það er alveg á listanum, sko. Ég ger það. Var ekki gaman? Jú, frá. Krumpaði svo á. Ég get ímyndað með það. Hvað er uppáhalds veitingastaðurinn? Hver er uppáhalds veitingastaðurinn minn? Í... Þeir eru örugglega ýmsir, sko. Hérna, mér finnst opaslega gott að fara á stað sem í lækigötu, hérna Messin og hérna að fá fisk þar, plokkfisk sem finnst alveg ótrúlega góður og svo staðin í bæ sem heitir Snaps sem mér finnst líka mjög góður en svona ef ég að fara að fá mér skyndibita og eitthvað mjög óholt þá fer ég á KFC Ok Hver er upp á staðurinn á Íslandi? Uppáhaldsstaðurinn minn á Íslandi er Mosfellsdalurinn, það sem ég alinn upp. Mér finnst það alveg sérstakur staður. Mér finnst það bara eins og að fara í kirkju að fara þangað. Hefurðu hlustað á Danna E? Já. Aha. Danni. Danni E. Þið viti hvað það er. Það er Danni E. Er ekki? Jú. Finnst það góður? Já, já, já. Eins og vinur mér sagði, þessi, hann er íslenska útgáfan af bandarinska rapparanum E40 eða E40, skulle teka því. Svipaði görar, sko. Hvað eru bóðs platain? Veitðu hvað, ég hlusta opast og lítið á tónlist Það? Já Hérna, ég hlustaði svo mikið á rap á sínum tíma og svo misti ég áhugan á rappi í nokkur ár sko, og hérna, og hætti að rappa og svona, og eftir stóð það að ég bara var eiginlega ekki með tónlistasmekk en hérna Ég svona finn mér tónlist á til að hlusta á og núna ég svolítið að hlusta á nýjustu Drake-blöðuna, Views, kann hana utan að og svona, en annars það mjög handahófskennt hvaða tónlist ég hlusta á og yfirleitt hlusta ég vall og blöður heldur bara lög, sko. En ég alltaf á leiðin að bæta úr þessu, að koma mér upp tónlistasmekk sem ég get verið stoltur af. Er þú eitthvað tímann að fara að gera nýja blöðu? Ég held ekki. Ég mest megnis að gera, ég að rappa stundum núna, ég rappa á nýja MC Gauta blöðunni og ég gerði lagundaginn með MC Gauta á honum Arnar í Úlf Úlf og svona af og til þá rappa en það þá bara til að skemmta sjálfu mér sko. Hérna, ég mest megnis í að gera uppistand núna með mið Íslandi og við erum sýningar og svo skemmt ég út um allan bæ, ég búin að skemmta 25 sinnum í þessum mánuði. Og hérna, og það er svona það sem borgar reyningarn á heimilinu, en annars er ég mest í því að skrifa og ljóð og annað og svona, við það er það sem ég ger á daginn og ég læði drappið kannski svona bara fyrir þá sem verður meira töff en ég, sko. En þú gerðið, hann bjóst þú til rapp í Reykjavík? Þættina, já, ég hérna, eða sko, ég og Gaukur Úlfarsson, sem er leikstjóri þáttana, Við gerum þetta svona svolítið saman og hérna ég sem sagt ákvað við hverjum við skildum tala og fór og hitti þá og með Gauki en Gaukur svona tók allt efnið og klifti það niður og endan. Hafið séð þetta þér? Bara einn, já. Bróðir minn var ára hálfan. Hálfan, já. Þetta er á oddinu eða er komist í þötu. Ég var það að með MC Gauta. Já, ok. Á fyrsti átturinn. Hvað er uppáhaldsmyndin? Uppáhaldsmyndin mín? Það eru margar og ég er kannski með svona aðeins fáaðari og þróaðari kvikmyndasmekk heldur en ég með smekk fyrir tónlist. En svona í augnablíkinu þá eru það dreiflegt myndir sem ég er nýbúin að sjá og það er svona lifa hjá mér. Ég ávila nýja uppáhaldsmynd okkur einasta ári. Og það er ógæðislega góð japönsk mynd sem heitir Sjö Samuræir, það er Seven Samurai og hún er alveg frábær. Og svo er það þýsk mynd sem ég sá á dögunum út af ákveðnum atrið sem langar til að sjá henni sem bara svona lifir alltaf í mér sem heitir Líf Annara eða Das Lebender Andren á þýsku. Og hún finnst mér ógæðislega góð og svo er það kúrega mynd frá árunum 1992 sem heitir The Unforgiven með Clint Eastwood sem mér finnst sem bara ég gleymi þessar mynd alltaf og ég sé hann aftur og það rifjast alltaf upp fyrir mér hvað hún er ótrúlega vönduð og góð og gerða mikill listfengni
og hérna og það einhvern veginn gleður mig alltaf því hún var svolítið vinsæl og svona var óskarsvelna mynd þessa árs en mér var svona alveg svona tikka í öll bóks sem svona góð kvikmynd á að tikka í Flott skegg Það gæði fyrir Núna Spilað þú á hljóðfæri? Ég spilaði á hljóðfæri, ég hérna spilaði á blokkflötu og svo spilaði ég á klarinett og svo tók ég þrjú stig á saxofón og var í lúðrasveit Mosfellsbæjar og allt. Svo svona hætti á saxofón og fór að læra á gítar, mér fannst það svo leiðilt að ég hætti en kona mín gaf mér gítar í jólagjöf fyrir fjórum árum sem ég glamra stundum á og svona, svona af og til á reyni að ná ykkur lagi á hann en ég allavega æfði upp tvö lög fyrir brúðkaupi okkar og söngverjan á gítarinn sem hún gaf mér. Ég hef á gítar. Já, Kassa gítar? Já Það alveg Takk, herrlega fyrir konum Já, takk koma. Bara fyrir að bjóða mér og bara ég óska ykkur velfarnar í þessu starfi ykkar sem útarsmenn Takk Verið sæli Og spjallátturinn Doritos Snakkátturinn Hvað sem ber að varast við Það leynist höggormur í hverri paradís Skjóðum allt og látum Guð sjáum afgángin Því Guð blessar 8, 10 og 5 afgángin Já, já, þú ferð ekki á toppin Það reddast og ef ekki þá fokkin Köntum blanda, því landin bara afur En ekki drekk og hratt, því landin vafasamur Sem því whack heldur sköld, þú verður smack eftir völd Ég skín ekki sóna, verður svart þetta önn Og við meikum ekki aria Mosfells bær við keldum með halíma Mosö Ekki efa þú okkar hó Mosö Menta með nám þess að lofna bó Mosö Ekki reyna temjandi hugafarið Mosö Já, ég var styrka hundralæri Strákandi, stelpurnar, venjulega grunaði Reynandi, var eitthvað sem hópur í stundaði En allt þetta shit getur farið til landskota Því Mosö, ertu góður skóla, góður í handbóta Brókandrugnu sokkar eða lokal hóru Svona átta gæjar og fjórar Kórun ekki taka okkur núna því að allt sem við vitum aður Alltaf sama trullan bara mismunandi vikudag Takk að vera startaverkin sala í Dóra krúi Bara brjót og stela shiti og nóa túni Engin hægt á öðru en faðirinn yrði reyður Jallin fyrt á endanum að mæta í yfirheyrslu Fyrir bílstöld okkur endi með simbrot Og þú bærir bærin sem kendi mér hiphop Heldur að ég sé að bull á einungis kall á völd Spurðu bara bent hvað gerðist á gamla skuld Mosö Ekki efast okkar hó Mosö Menta með nám þess að opna bó Mosö Ekki reyna temjandi hugafarið Mosö Já, ég er cirka hundraðari En bærin kendi mér að skilja meira Kendi mér líka að vilja eitthvað Við á eldinn sem nærði í lúfinu En bæri náði aldrei að sporta við hungrinu Sumir um við sattir og eru nú svokáttir Aðrir bara dóu og sprungu rofáttri Bærin, já, sem sýndi með mannstúkin Spenna var magþrungin, heldum hann inn í jarðsúkin Hugsa oft um það þegar við erum á staðnum En það sem komur til bjarga var hvað bergur var harður Átök, álög, fyllir í á jólunum Mosfells bæri staðurinn sem var ekki nólmigur Þá er við keirum þangað frá dalnum við